La jena libro estas registrita de Alexo Miller, au Alex von Miller. Hi there, today we're going to look at the second short story from the book Magia Ŝipo. This story is called Luban Lernis Ĉarpentadon, and there's a few words that bear looking at before you delve into the story. Starting off, the main character's name in the story is Luban. Now you might glance at that, and as an English speaker, we go, oh, I bet Lu is his first name. But no, that's his family name, because there's Luban, there's his brother Lubin, there's his sister Lujiang, which we meet in the next story in more detail. So one thing to know when it comes to Esperanto names is that if you want to make it clear what the family name is, just in case it might be before or after the personal name, what you can do is either use all caps, you could have said Luban to clarify, or this is what I prefer to do, I think it looks a little nicer, is to use all caps, but for the letters after the first letter, you can shrink them down, just use a smaller font size. So I'm Alexo Miller, like that, where, oh, okay, it's not just Miller, but it just looks more elegant. So you can do that, but in this story it doesn't really matter. And they even clarify in the opening sentences, there was a family by the name of Lu. There's Lubin, Luban, so that they do a clear job here, but you'll find it in either way in stories in Esperanto. So just be aware that we shouldn't assume that everyone is a first name is personal name, second name is the family name. Now let's look at some actual words. Metio means your handicraft, your occupation, your skill, your craft. And so one way to remember that is metio, method of income. That is how you make a living. So metilernanto is a learner of a method or craft. That is an apprentice. Kaŭri is the word for to crouch down, to cower, to squat. And so cower certainly looks like, oh, he cowered, Kaŭri. So that helps you memorize it. But be aware that in English, when we say cower, that includes this sense of doing it in fear, like in Jurassic Park, you're cowering behind something, hoping the dinosaur doesn't notice and eat you. In Esperanto, Kaŭri doesn't have that fear element as a given. You could cower in fear, but you don't have to. You could just be crouching down very happily doing so. So be aware of that. And why, you might ask, didn't they just use Kroĉi? Well, because Kroĉi or Kroĉi is already a word. Kroĉi here means to hook or latch. And so if I was hanging a painting on a wall, mi kroĉis la pentraĵon sur la muro. I hooked it on there, I hung it there to hang something by way of a hook. So you can think of a few different things with Kroĉi. Crochet is like knitting, but the little knitting needles with crochet have a little hook at the end of it. So that's part of the why they call it crochet. So Kroĉi, in this story, we see the word alkroĉiĝi, means to become latched onto or to become hooked onto. Basically, the father says to the sons once they turn 18, hey man, don't be clinging on to us and just getting under our skin, in a way almost encroaching on your parents, if that helps you as well. Don't be a Klingon. Don't cling on to us. Go make a living, go make a future for yourself and find your fortune. So alkroĉiĝi is used here. So Kaŭri is to crouch, Kroĉi is to hook, Saliko is the word for willow. And if you want to remember, there's only one tree that's known for sadness and crying, so a sad leek, Saliko. A sad leek is what? A tear, right? So what tree cries? A weeping willow. So Saliko, the sad leaking tree. Leo is a word used in here that I thought there was a typo in the book when I first read it. So I want to assure you, no, it's a real word. It's just a word you probably have never seen before and might never see again. Leo is a Chinese unit of measurement of distance. It's about just over 536 meters, about half a kilometer. And they use it in the story because that's just what they talked in back then. So think of the stories that we might have. Do we really want to have to convert it into the metric system? If the whole point of the story is like, I went, for example, the song, I would walk 500 miles and I would walk 500 more. Do we really want to change that to I would walk 1,716 meters and I would walk? It would be weird and awkward, right? So sometimes in a story, they'll keep the native measurement unit just for the purpose of the story. So Leo and Leoi is like, well, if you went this way, it would be 6,000 Leoi, and if you went that way, it would be 12,000 Leoi, or you could go even faster and go over the river. So that is mentioned several times. You'll see that in this story. So just know a Leo is a unit of measurement.
Segi means to saw, and you can remember it by thinking, oh, I could segment something into little segments with a segilo, so I can saw it into little portions. Ĉifono means a rag. So one way to remember that is think of a fraction of a handkerchief. A handkerchief is chief there, and then ono is a fraction, so a ĉifono. It's just part of a handkerchief. It's just little rags, raggedy things, because one of the sons goes out, squanders all his money, and comes back in rags, basically. So you see ĉifono, that's what you're talking about. Falĉi is the word for to mow down. So think about, tall grass or weeds. You cut them, they fall and turn into mulch. So they fall and become mulch. Falch, okay? Falĉilo is a scythe or a sickle. That's what you would use for that. Tondi is another word, like a tondilo, scissors, to cut things, but falĉi is another form of that you'll see. So one of the characters gives a falĉilo to him to help him, sort of hack his way through the path in the story. Trabo is the word for a beam or a girder. Tried to think of how do I help you memorize that term. I thought, we got trouble, my friends. We got trouble right here in River City. If you were in a house fire, picture in the movies when someone's trapped in a burning building, I noticed that it's not like a dresser falls on them or a couch falls on them or a bookshelf. It's usually some big girder or beam that's fallen down that's like holding up the building that, my leg is pinned. It's trapped under this beam there. I'm in Trabo. In that situation, lift it so I can get out. Use your adrenaline and your strength to help free me. So if that helps, Trabo, the beams and girders there, they talk about that. There's a lot of carpentry terms in here, as well as like adzo, which is the word for an adze, which is a type of hatchet or axe that it's like perpendicular to the handle instead of in line with the handle. I never use the word adze in English, so adzo, I think, that's fine. Chisilo, in another video I talk about cheesy meaning to chisel. So if you're not familiar with that one already, there's a lot of carpentry stuff in here that you probably won't use often. But let's look at this word here, which I think you will want to know. Munti, malmunti, remunti. Munti means to mount something or put something together, and it can have a lot of different uses. So munti is to mount, malmunti is to like take apart, to disassemble in a way, and then remunti is to put it back together. So the wise old carpenter tells his apprentice, see all these models of things I've built, take them all apart and then put them back together and let that be your lesson. I'm not going to just talk your ear off. Figure it out by seeing how I built it and then take it apart and put it back together again. Now, when it comes to making videos, like editing a video, what should the word be for editing? I had this discussion with Derek at NOSC last year. What is editing? Is it correcting a film? The part of it, you could be removing errors and things, but I'm not just correcting a film, I'm assembling it, I'm putting it together. Am I building it? Well, I'm not entirely building it because it's already built, it just needs to be rearranged and it needs to be trimmed and stuff. So a word for that, my word for talking about film editing is muntado, is mounting is mounting it together. So if you want to use a word for editing, that's what I would say is munti. And just to be clear, if you're thinking, to mount is munti. So if he mounted his steed, he mounted his horse, well, you're not putting the horse together. What you're doing is getting on top of a horse. And that word is actually in the story. What you'd say is Surĉevaliĝi, is to onto a horse become on top of a horse. So don't just go, anything mount related is munti. No. So to mount a horse is Surĉevaliĝi. And those are the words I recommend you know before reading Luban Lernis Ĉarpentadon. Enjoy. Luban Lernis Ĉarpentadon. En Luĝjaŭan loĝis 28-jara ĉarpentisto kun familia nomo Lu. Li komencis lerni la metion en la aĝo de 10 jaroj kaj okupiĝis pri ĝi jam 40 jarojn, sed li neniam akceptis iun ajn kiel sian metilernanton. Ĉar li ne kontentis pri sia tekniko, li lernigis ĝin al neniu, eĉ ne al siaj filoj. Li vivis modestan vivon, kaj akumulis 300 taelojn de arĝento, kaj aĉetis 3 ĉevalojn, por ke liaj filoj iam uzu ilin por sia metilernado ĉe aliaj majstroj. La ĉarpentisto havis 3 filojn. La plej aĝa filo, Lu Ŝuan, estis 10-jara, la dua, Lu Bin,
15 jara, kai la plei juna Luban 12 jara. La du pli agiae filoi estis tre mallaboremai, kai neniam scipovis labori per la instrumentoi de sia patro. Tial la gepatroi ne ŝatis ilin. Malgrandagia, Luban tamen estis lernema kai diligenta. Li ofte helpis sian patron en farado de marcostrecoi kai aliai accessorai laboroi kai attente observis lian ĉarpentadon. Foje en la tempo de tagmanĝo, la patrino ekrimarkis la longan forestadon de Luban kai tre maltrankviliĝis. Post langa serĉado, ŝi trovis lin antaŭ nove konstruita domo. Kaŭrante apude, Luban, kun la manoj subtenantaj la mentonon, fixis siajn okulojn al ĉarpentistoj, farantaj fenestrokadrojn. En la aĝo de 6-7 jaroj, Luban povis haki rondan lignon en kvadratan trabon kaj segi ŝtipon en tabulojn. En 10-jara aĝo li jam lerte uzis ĉiujn instrumentojn por ĉarpentado. Li ne lasis siajn manojn ripozi, kaj faris multajn benketojn, ŝranketojn, ĉaretojn, kiuj metiĝis sub la tegmentrandoj kaj sur la planko de la gastoĉambro, kvazaŭ montritaj en lignaĵvendejo. Considerante che la patrino tre pene spinas sidante sur la briklito, li dehakis Salikon sur la suda monto kaj faris el ĝi seĝon. Panjo, bonvolu sidi sur tiu seĝo, diris Luban. Alie vin dolorus via talio. Vidinte che al la fratino mancas ujo por teni kudrilojn kaj fadenojn, li do dehakis ulmon sur la norda monto kaj faris el ĝi kesteton. Franjo, metu viajn kudrilojn kaj fadenojn en ĝin, por ke ili ne perdiĝu. Sed kiam liaj fratoj petis lin fari ion, li ĉiam rifuzis, dirante: "Ĉu vi mem ne povas fari, kiam al vi ne mankas instrumentoj kaj materialoj?" La gepatroj kaj fratino ĉiuj amis Luban. La tri filoj pli kaj pli kreskis. Iun tagon la maljuna ĉarpentisto vokis al si la plej aĝan filon kaj diris: "Infano mia, vi estas jam nemalgranda. Vi ne devas ĉiam kroĉiĝi al via patro. Vi devas lerni metion, pli bone ĉarpentadon. Sed mi ne povas esti via majstro. Pro miaj mallertaj manoj kaj malalta tekniko mi neniam akceptis metilernantojn. Kunportu 100 taelojn da arĝento kaj ĉevalrajdu al la monto Jongnan por serĉi ermitan majstro ĉarpentiston." Tion dirinte, la patro ĵetis rigardon al sia filo. La mallaborema Lu Xuan, kun malluma longigita vizaĝo, senparole transprenis la monon kaj ŝancelpaŝe foriris. Elirinte el la pordo, li pensis: "La monto ja distancas je 10,000 da lioj. Kiel oni povus atingi ĝin por serĉi la majstron?" Li do surĉevale vagis tien kaj ĉi tien 3 jarojn, foruzis ĉiun moneron kaj forvendis la ĉevalon. Fine li revenis nuda. Pro kolero la maljuna ĉarpentisto diris nenion kaj forpelis lin el la domo. La ĉarpentisto venigis al si Lubin. "Infano mia," diris la patro, "ankaŭ vi jam atingis la aĝon de 10 jaroj. Kunportu 100 taelojn da arĝento kaj rajdu al la monto Jongnan por serĉi majstron. Nepre ne imitu vian fraton." Plore paŭtante, Lubin transprenis la monon kaj malvigle rajdis for. Li iris unu tagon kaj unu nokton, informiginte che la monto ancora distanzas je 10,000 da lioj. Li senkuraĝiĝis. Li senfare pasigis 3 jarojn,
for consumis ciun moneron, forvendis la cevalon, cae fine revenis en Ĉifono. La maljuna ĉarpentisto pli forte kolerigis cae forpelis lin per promenbastono. La ĉarpentisto venigis al si Luban, cae cun larmoi diris: Mia cara infano, mi forpelis viain 2 sentaŭgajn fratoin. Mian tutan esperon mi metas sur vin, nepre ne vanigu gin kiel viai fratoi iam faris. Antaŭ la patro finis paroli, Luban ekdiris: Paĉjo, estu trankvila. Mi jam enpakigis la arĝenton kaj pretigis la ĉevalon. Nur vian ordonon mi atendas. Mi ne revenos vin vidi, se mi ne trovos majstron kaj ne ellernos ĉarpentadon. Luban adiaŭis siajn gepatrojn, surĉevaliĝis kaj sin pafis okcidenten, sekvante la filon per la okuloj kaj viŝante la larmojn, la ĉarpentisto murmuris: Tio estas mia filo. Luban svingadis vipon por urĝi la ĉevalon. Dum unu tago ĝi jam kuris pli ol 300 liojn. Post 10 tagoj, kiam li jam rajdis 3000 liojn, la ebena vojo venis al sia fino. Antaŭe staris alta kaj kruta monto, sur kiu mallarĝa kaj zigzaga vojeto estis plena de dornoj kaj pintaj ŝtonoj. Luban haltigis la ĉevalon kaj ĉagreniĝis. Subite venis de la montpiedo maljuna brullignohakisto. Luban alpaŝis kaj lin salutinte per riverenco demandis: Onklo, kiel fore ankoraŭ estas Jongnan monto? Se vi iros rekte, caresante sian barbon, la maljunulo malrapide respondis: Estos 6000 lioj. Se curbe 12,000 lioj. Se vi volas preni la plej mallongan vojon, vi nepre devas transpassi tiun monton. Onklo, Luban demandis: Ĉu vi povus helpi min transpassi ĝin? Eĉ post 1 jaro vi ne povus atingi ĝian talion, diris la maljunulo, skuante sian kapon. Se 1 jaro ne suficios, mi do grimpu 2 aŭ 3 jarojn. Malgraŭ ĉio, mi nepre atingos ĝian supron, decideme diris Luban. Aŭdinte tion, la maljunulo tre admiris lin, kaj kun rideto diris: Prenu mian falĉilon. Kun ĝia helpo, vi rapide surgrimpos la monton. Luban tre ĝojis kaj riverencis al la maljunulo por esprimi sian dankon. Kiam li ektuŝis la grundon per la falĉilo survoje, la dornoj kaj ŝtonoj tuj foriĝis, tiel ke li baldaŭ atingis la montsupron. Luban pendigis la falĉilon sur arbego kaj daŭrigis sian galopon okcidenten laŭ larĝa vojo. Li rajdis pliajn 3000 liojn dum 10 tagoj, kaj la larĝa vojo denove interrompiĝis per riverego kun akvo malhele verda. La rivero estis tiel profunda ke se oni ĵetis en ĝin ŝtonon, dum longa momento neniu bobelo leviĝis de la fundo. Li denove haltigis la ĉevalon kaj ĉagreniĝis. Tiam alproksimiĝis boato de la transa bordo, en kiu sidis juna fiŝisto. Luban alpaŝis kaj riverencis. Frato, kiel fore ankoraŭ estas la monto Jongnan? Li demandis. Calculante per la fingroj, la fiŝisto diris: Se vi iros rekte, estos 3000 lioj. Se curbe 6000 lioj. Se vi volas iri la plej mallongan vojon, vi devas transpassi la riveron. Frato, ĉu vi povus helpi min transpassi ĝin? Demandis Luban. Ne, kun tiritaj brovoj la fiŝisto respondis: La rivero estas tro larĝa kaj profunda. De antikveco oni ne scias kiom da transpassantoj dronis en ĝi.
Cio main profunda cae larga estu la rivero, mi nepre transpassos gin, ec riscante mian vivon. Cortuscite de lia firma volo, la fiscisto cun rideto diris, Frato, en boatigiu, cune cun via cevalo, mi pramu vin trans la riveron. Post transpasso de la rivero, Luban de nove surpasis ebenan voion. Post dectaga galoparo, li refoie lasis post si voion de 3.000 lioi. Ce la fino de la voio presentigis aro de altae mont pintoi. Luban pensis, shaine citie estas Jongnan monto, sed estis milo da zigzagai voietoi conducantai alla diversae mont pintoi, ciun el ili li devus electi. Tiam li trovis che ce la mont piedo estis cabano, ce cies pordo sidis mal junulino, spinanta. Li alpasis cae salutis sin, avino, kiel fore ancora esas la monto Jongnan, li demandis. Se vi iros recte, la maljunulino tui respondis, estos 100 lioi, se curbe 300 lioi. Tie estas 300 montpintoi, cun 300 feoi, ciun vi volas visiti. Ciun voion mi devas preni por iri alla maestro Ĉarpentisto, gioie demandis Luban. Giuste la mesan inter la 999 voietoi, respondis la avino. Luban dankis la maljunulinon, cae nombris 499 voietoin de dextre, cae 499 de maldextre. Surpascinte la mesan, li urgis la cevalon alla monto supro. Ce la monto supro, Luban vidis, che el arbaro el rigardis tegmento. De pli proxime li vidis che gi estas domo cun 3 chambroi. Li senbrue push malfermis la pordon, cae vidis che sur la planco, mal orde cae plene cusas, elusitae adzoi cae cisiloi, cae li ec ne havas locon por stari. En la lito dormis blanc hara maljunulo, tondre roncante. Luban pensis, li certe estas la maestro Ĉarpentisto. Li ne vecis la maljunulon, cae collectinte la adzoin, cisiloin, segiloin, en lignan keston, sidigis sur bencon por attendi lian vecigion. La maljunulo dormis tie longe che li malfermis la oculoin, nur ciam la suno subiris malantau la monton. Luban alpasis cae diris, genuiginte, Estimata maestro, hodiau mi venis por peti vin accepti min kiel vian metilernanton. Kiel vi nomigas, de kie vi venis, demandis la maestro. Mi nomigas Luban, cae venis de Lugiawan je 10.000 lioi for de tie ci, respondis Luban. Kial vi volas lerni Ĉarpentadon ce mi? Char vi estes la maestro Ĉarpentisto. Post momenta silento, la maestro diris, Mi examenu vin per quelcae demandoi. Se vi prave respondos, mi acceptos vin kiel mian metilernanton. Se ne culpigu min pro mia rifuso, cae reiru hemen tiel kiel vi venis. Forte ecbatis la coro de Luban. Se hodiau mi ne povos giuste respondi, mi do provu morgau, post morgau, gis ciam vi contentigios pri mia respondo, cae acceptos min kiel metilernanton. Por ellerni metion, la maestro demandis, iu usis 3 monatoin dum alia 3 jaroin. Cia differenzo esas inter ili? Iom cerbuminte, Luban respondis, la metio ellernita en 3 monatoi enradicigis en la oculoi, sed tiu ellernita en 3 jaroi en la coro. La maestro capiesis, cae presentis la duan demandon. Estis Ĉarpentisto, kiu acceptis 2 metilernantoin. En la jaroi post sia metilernado, unu el ili perlaboris oran monton, dum la alia restigis sia nomon en la coro de popolanoi. Ciun el ili vi imitos, ciam vi ellernos la metion?
La duan, Luban senhesite respondis. La maestro ne plu lin examenis per demandoi. Bone, vi jam bone respondis miain demandoin, mi do devas vin accepti, sed condice, che vi devas usi miain instrumentoin, quiin mi reposigis jam 500 jaroin. Unue riparu ilin. Luban starigis cae portis la keston entenantan instrumentoin apud acrig stonon. Ho, ciae laboriloi estis, la hakilo estis brecita, la longa segilo sendentigita, la du cisiloi curbigitae cae covritae da rusto, sen procraste li suprenfaldis la manicoin cae comencis la acrigaron. Li frotis cae frotadis tage cae nocte, de cio dolorigis liae bracoi, aperis sang vesicoi sur liae manoi, cae la dica acrig stono cavigis kiel la lunarco. Li tiel laboris 7 tagoin cae 7 noctoin. Fine, la hakilo cae cisiloi acrigis sur la segilo, estigis pintae dentoi, cae ciui aliae instrumentoi farigis brilae cae acrae. Luban montris ilin unu post alia alla maestro. La maestro balancis la capon, sed nenion diris pri ili. Por provi la segilon de vi acrigitan, faligu pergi la arbegon anta la pordo, quiu agias jam 500 jaroin. Luban ŝultro portis la segilon alla arbo. La arbo estis tiel dika, che neniu povis gin circapreni per ambau bracoi, cae tiel alta che gia pinto prescau tuŝis la cielon. Luban laboris sub la arbo 12 plenain tagnoctoin, cae fine faligis gin. Li, cun la segilo, sur la ŝultro, eniris en la domon por raporti tion al la maestro. Por provi la hakilon de vi acrigitan, faru pergi trabon el tiu arbo trunco. La trabo devas esti glata sen iu ein elstarajo, cae ronda kiel la plenlumo, postulis la maestro. Sin turninte, Luban eliris cun la hakilo. Li forhacis de la arbo trunco ciuin branchoin, scelon, post 12 plenae tagnoctoi la trabo estis preparita. Tiam la maestro faris alian postulon. Por provi la cisiloin de vi acrigitain, faru per ili 2400 truoin sur la trabo, el kiwi 600 devas esti quadratae, 600 rondoi, 600 trianguloi, cae la ceteroi 600 platae. Luban havis neniun plendon, cae tui comencis la cisaron. Iu pli li laboris, des pli granda farigis lia energio. Ligneroi spruzis sub liae manoi. 12 tagnoctoi passis. 2400 truoi plenumigis. Luban cun la cisiloi venis en la domon por vidi sian maestron. Cifoje rideto videblis sur la visaggio de la maestro. Li haste starigis de sia liana braxeggio, transprenis de Luban la cisiloin, cae forvisis la sviteroin de sur lia visaggio. Bona infano, neniu malfacilo vin timigis, mi certe lernigos mian tutan technicon al vi. Tion dirinte, li conducis Luban en la occidentan chambron. Tie, Luban, cun large malfermitae oculoi, forte surprisigis. En la chambro trovigis diversae bellae modeloi de domoi, pavilonoi, pontoi, pagodoi, seggioi, cestoi. La maestro affable diris, ilin malmuntu, cae poste remuntu, ciun unu foie. Ciam vi plenumos tion, vi ellernos la metion. Lernu attente per vi mem, mi ne genos vin per babilado. Tion dirinte, li eliris el la chambro. Levinte la modeloin, Luban ilin rigardis, cae neniel volis demeti ilin. La maestro postulis che li malmuntu cae remuntu ilin unu foie, sed li tion faris 3 foie.
Ciutage li fermis sin en la chambro cae ec forgesis mangi cae riposi. Ciam ein venis la maestro, ciu antau sia en litigio, ciu post sia el litigio, li ciam vidis Luban laboranta super tivi modeloi. Ciam la maestro urgis lin en litigi, li ciam sen pripense respondis, yes, sed restis sen mova ce la modeloi. Luban diligente lernis 3 jaroin cae lertigis sin en la Metio. Por lin exameni, la maestro ruinigis ciuin modeloin, sed Luban refaris ilin lau sia bona memoro. Aldone, la maestro postulis che li faru quelcain modeloin lau novae proiectoi. Iom cerbuminte, Luban rapide plenumis liain postuloin. Iun tagon la maestro vocis al si Luban, cae cun bedauro diris, Infano mia, 3 jaroi forpassis, cae perfectigis via lertezzo. Estes tempo por vi mal supreniri de la monto. Mia metiarto estes ancora mal alta, Luban forte chagrinigis, cae diris, cae mi devas lerni citie ancora 3 jaroin. Lernu per vi mem estonte, la maestro ecridis. Hodiau vi nepre devas iri malsupren de la monto. Li desiris donatsi al sia metilernanto ion kiel memorajon, sed kion? Iom pripensinte li diris, cun portu cun vi la hakilon, segilon, cae ciziloin acrigatain de vi mem. Sed cion mi restigu al vi kiel memorajon, rigide rigardante la maestron, Luban ekploris, nenion mi volas de vi. La maestro brue ecridis cae diris, mi nur esperas che vi ne malhonorigos mian nomon. Cun larmoi en la oculoi, Luban adiauis la maestron cae surpasis la vojon heimen. Dum sia heimeniro, li ne revidis la voi montrintan avinon, nec la iunan fiŝiston, nec la brul-ligno haciston donacitan al li Falĉilon. Por recompensi ilin, li construis grandan templon ce la montpiedo de Jongnan, ponton super la rivero cae pagodon sur la unua monto, ciun li pasis. Post sia reveno, li faris multain bonoin por la populanoi, per la instrumentoi donacitae de la maestro. Cun profunda estimo, posteuloi titolis ancau lin, maestro Ĉarpentisto. Luban, Cina antiqua Ĉarpentisto. Laudire li inventis multain instrumentoin por ĉarpentado. Li estis alte honorata inter Cinae ĉarpentistoi cae titolita kiel maestro Ĉarpentisto. La monto Jongnan, Cina monto, situanta sude de Xianxi provinco. La legendo tie iam logis feioi. Luban vidu la noton sur pagio 9.